Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Amiga bon dia, Dios bendiciona bo. Mi ta contento cu mi tin bida, cu Dios por a lanta mi awe di nobo y cu mi tin salud y cu mi por tey akinan pa nos por comparti e palabra di Dios cu otro. Pa ami esaki ta un gozo, esaki ta un delicia, pasobra ta den e palabra di Dios nos ta ricibi gozo, nos ta ricibi fortaleza, nos ta ricibi curashi, nos ta ricibi tur cos. Danki na Dios awe meinta pa su palabra. Mi kier a manda un saludo masha special awe meinta pa un di nos amiganan, Ursula Rodriguez. Ursula, Dios bendiciona bo, Dios ta stima bo masha masha hopi mes y sabi cu bo recompensa ta grandi den cielo, pasobra Dios lo recompensa bo pa tur e frutanan di bo trabou. Un bon siman pa bo. I un dushi dia pa bo, Ursula. Awe nos ta na dieseis di novèmber 2014 i e título di nos devoshonal awe ta E mihó sembra. I esaki ta e eksperensia di Maria Susana Mistretta de Golubiski for di Argentina. Mi kier a invitá bo pa nos hasi un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta yama Bo danki, Señor, pa un siman nobo. Danki, Señor, di a permití nos drenta den e siman aki, Señor, i nos ke roga Bo pa Bo ta esun ku ta guia nos i bai nos dilanti i mustra nos tur plan ku nos tin ku hasi i tambe tur desishon ku nos tin ku tuma. Señor, guia nos, pasobra nos no ke hasi nada riba nos mes forsa, tur kos nos ke hasi ku Bo guiansa i ku Bo fortalesa ku Bo ta duna nos. Den momentonan aki, guia nos, papia ku nos atraves di Señor su Palabra, nos ta pidi den nomber di Hesus. Amen. E versikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Dos Timoteo kapítulo tres, versíkulo diesinku. I ku for di infansia bo a konosé e Skrituranan Santu, kualnan por duna bo sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu Hesus. Bo ta deseá di duna bo yu e mihó preparashon pa e tin éksito? Eksitá bo yu su kapasidat di kresementu i abilidat for di su edat yòn a wòrdu demostrá di ta e klave pa edukashon di mucha, tantu den desaroyo di nan abilidatnan komun komo den otro desaroyonan speshal. Ounke hopi ta kere ku eksitá bo yu su kapasidat di kresementu i abilidat For di ora ku e ta chikitu ta un kambio muchu resien, e konseho di Dios pa eduká un mucha semper a kuadra ku hopi di e konsehonan ei. Den e konsehonan ei ta inkluí e partisipashon di un mucha for di momentu ku e ta un beibi na kulto di famia tur dia. Esei ta prepará e mucha i instruyé den kosnan di bida. Mester papia ku e mucha, duna nan chèns di papia den kulto di famia, kanta ku nan, lesa tekstonan di Beibel ku nifikashon pa nan i siña nan di e naturalesa di bida. Esakinan ta algun di e eksitashonnan di un mucha su kapasidat di kresementu i abilidat di mas importante for di ora ku e nanse. Moises, Hosé, Samuel, Juan Bautista, Timoteo, Hesus i hopi otronan mas a wòrdu prepará for di nan edat yòn pa realisá e mishon ku nan tabata tin ku kumpli. Lesando i skuchando e Skrituranan, nan a siña konosé e kosnan di Dios i desaroyá nan intelekto i relashoná positivamente ku otro personanan. Un ekipo di investigashon di kapasidat di siña di mucha a prosesá informashonnan di hopi muchanan ku nan kapasidat di kresementu i abilidat a wòrdu eksitá i el a kompará nan ku otro muchanan ku a risibí poko eksitashon promé ku nan a kuminsá bai skol. E estudio a mustra un diferensia di abilidat entre e dos gruponan di seis luna den e promé aña, di diesdos luna den e di dos aña. di 18 luna den e di tres aña i asina progresivamente den kada aña di enseñansa fundamental. E resultadonan a pone esnan ku a studia esaki keda asombrá, pasobra aunke nan tabata sa di e influensia di eksitá e kapasidat di kresementu i abilidat pre-eskolar, nan no a imaginá ku e tabata algu asina importante. Amiga, dediká tempu tur dia na bo yu por nifiká e diferensia entre éksito ku frakaso, no solamente na skol, sino tambe den bida. Kualke preis ku bo paga pa ta huntu ku bo yu den e proseso aki lo wòrdu rekompensá pasobra lo bo ta sembrando pa eternidat. Nos ta yama Dios danki awe meinta pa su palabra ku el a bendishoná nos kuné i ku Dios por yuda kada un di nos ku ta mama pa for di chikitu nos lanta nos yunan den e kaminda di Dios. Sembra awe pa bo kosechá mañan. Laga nos resa. Awe meinta Señor Dios nos ke yama bo danki pa e devoshonal aki. Danki pa bo palabra Señor. Danki pa mustra nos ku for di chikitu nos por konosé bo palabra, ku asina bo palabra por duna nos sabiduria pa salbashon pa medio di fe den Kristu Hesus. Duna kada mama forsa i sabiduria pa nan por tin pasenshi pa atendé ku nan yunan i pa lanta nan yunan den e kaminda di Dios. Señor ta huntu ku nos durante e dia dia aki i bendishoná nos, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amiga Dios bendishoná bo un felis siman i laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Un felis dia. Chao. Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Spesialmente pa abo.